Dewe iki, Man. Ya nanti saya kesini, Mbak ya. Iya, Pak. Isin dewe iki lho, Man. Oh, nesok aku jenuh senyepok si mak ngedok lah. Kamu dah cok benih. Nah, nang kene iki sing adem lho, Man. Iki nang Man. Di Antasari. Wih, iki flyover Antasari. Oh, oh. Kenapa? Kamu adem iki panas, Man. Wih, kamu. Napi nah? Mister Zio. Baby Kit, Baby Kit, Houseware, souvenir, souvenir, harga murah, inovatif. Woi, buat akalnya, apa? Apa? Buat akal. Ini tanya ada simak ngedok. Coba misalkan Niko nanya. Oh, golek kipas sing cah cilik. Oh, oh. Kan pokok positif enggak enek. Oh, oh. Pokoknya si simak ngedok. Nah, ya. Beneran mana? Abi, abi rasanya. Adem. Adem. Kami pintar golek nggon lho, Man. Tenang kau. Dija. Nyari apa, Pak? Kok tengok-tengok? Oh, Mbak. Golek apa, Man? Ini punya Pak Abi. Kok sih? Mbak Endok Dija. Si Mangedok dong si Wan. Nang kene kek di sini ada baju anak enggak, Mbak? Ada, Pak. Ada lah. Ya wong toko ngene. Ada, Pak. Oh, ini baju anak? Iya, Pak. Aku niku nyepok si mak ngeduk. Ah? Oh. Kalau ini apa? Untuk tekoni susu, Man. Susu? Hah? Kok yang nang susu? Kalau susu pasti nggak ada ya? Ada, Pak. Ini susu. Wadai, Man. Itu nanya apa, Dut? Niku sih nanya, kira-kira si mak ngedok. Wih, aku eneng akal, Man. Anakmu kan anak sunat. Heeh. Mbok ditekoni mbok eneng. Apine? Souvenir. Oh iya, kan nggak mungkin itu souvenir. Enggak, tenang ya. Enggak ada benih kamu. Oh, oh. Mbak, kalau ini ada nggak, Mbak? Apa? Souvenir? Ada, Pak. Ada juga nih. Oh, mana souvenirnya? Souvenirnya di situ, Pak. Nah. Si pakai pen, wah, si pakai. Ya, heeh. Kalau itu apa? Apa pakai ini anjau upi, anaknya upi. Goleh-oleh. Oh, oh. Lek kipas-kipas sing mbok pencet-pencet iku eneng, Mbak? Ada, Pak. Ini. Kan uang. Oh, ini bisa souvenir juga ya? Bisa. Lengkap biasanya pok. Nanti Mbak ya? Iya, ya. Pak. Itu iki piye lho, Mas? Penuh bae. Nyepok si mak ngedok aku lah dan iya kamu. Ntar Mbak ya. Mau nanya. Si mak ngedok lewat unyin salah tuh pun bisa. Masa unyin uwan? Magicom, Man. Magicom. Yakin. Yakin, Mbak. Oh, Magicom. Mbak. Kalau Magicom? Magicom ada. Mas, emang ini toko apa sih, Mbak? Kok semuanya ada? Di sini toko Mister Zio, Kak. Mister Zio ini menyediakan apa? Menyediakan peralatan rumah tangga, pakaian dewasa, pakaian anak, souvenir. Ya. Jadi semua-semuanya ada? Ada. Aduh, Man. Oh. Ya, Mbak. Ini apa? Tapi ini taruh sini sebentar, Mbak ya. Iya, Mbak. Oke. Mau keliling dulu. Iya. Ya. Iya. Oh, ya, ini nanti saya ini lagi ke sini lagi ya. Isin dewe iki, Man. Ya nanti saya ke sini, Mbak ya. Iya, Pak. Isin dewe iki lho, Man. Oh, nesok aku jenuh senyepok si mak ngedok lah. Kamu dah cok benih. Nah, nang kene iki sing adem lho, Man. Iya, tapi kan dia bukan menang. Aduh. Tapi lium lah kamu mengedok jadi toko Zio. Penuh jamak cau aku jamak kajungmu. Jama tonggo-tonggomu ki agak api agak nyepok souvenir, pusat oleh-oleh. Dan coba di Mister Gio sing nang Antasari. Oh, Mr. Gio Antasari. Yang penting kamu kadu jak ngadem, kadu jak Ngadem. ngasih. Apa lagi?